Wie, wäa befriet sent, weeten, daut daut es nich emma leicht befriet sennen. Oba daut befriet sennen, eene Ehe, eene Jemeenschoft, waut deep un goot es, es eent von de baste Dinja, waut wie opp dise Welt haben. Poa Sindach trigj, dan sagen wie, woo Gott haft Frues jesajcht, waut see sellen doonen. Ekj deed een bät spossen, daut en väle Wäaj wudd et fein sennen, wan doa twee Sorten Bibeln wieren, eene fa Mana un eene fa Frues. De Fleeschkjliere fa de Frues, de Bibel, dee wudden aul de Varschen, waut to Mana räden deeden, dee wudden rutjenomen sennen. Un dee Bibeln, waut fa Mana jemoakt sent, dee wudden aul de Varschen, waut fa de Frues wieren, dee rutjenomen. Soo daut wie kjennen bloos seenen, waut haft Gott fa mie. Wie sagen uk, daut de Unjagrunt fa de Lia, waut sell wie en de Ehe doonen, wie aus Mana un wie aus Frues, daut henjt sikj aun disen Biefaul, wie sellen eenen aundren deenen. Wie sent nich befriet, daut de aundra kaun ons deenen. Wie sellen seenen, woo kjenn wie de aundre Persoon deenen. Dan sag wie, woo de Fru woat jelieet, daut see sell äare Mana unjadon sennen. Vondoag woa wie seenen, waut es Gott sien Plon fa Mana? Ekj weet, wan aun dit Thema woat jerät, doa sent twee Dinja, waut noch mol passieren doonen. Ieeschtlich, wie seenen, daut Gott sien Plon fa Frues, daut es de eensje noch mol, waut woat oppjehowen. Doa woat jesajcht, wan Frues bloos äare Mana woaren unjadon sennen, dan woat daut aula bäta schaufen. Doa woat veleicht nich gaunz soo väl jerät von, waut sellen Mana doonen. Oba ekj jleew, daut tweede Dinkj, waut noch mol woat jedonen, es, daut woat utjeholt, soo to sajen, äwa de Mana. De Mana woaren doljeschlonen, de Mana woaren jesajcht, see doonen nich eene goode Oabeit, un dan woat weinich Hopninj jejäft. Un woat dolla bloos jesajcht, waut see oajch doonen, leewa aus waut see kjennen doonen. Mien Ziel es vondoag, miene Hopninj es vondoag, daut wie woaren aus Mana Hopninj seenen. Wie woaren nich bloos seenen, wua wie kort komen, oba wie woaren seenen, waut wie kjennen sennen. Wie woaren seenen, daut Gott sien Plon fa ons es goot. Gott sien Plon fa ons es, daut hee well haben, wie sellen siene Brut, sien Kjint, siene Dochta leewen, soo aus Gott Jesus Christus de Kjoakj jeleeft haft. De Leew, waut Gott fa de Kjoakj haft. De Leew, waut Jesus Christus fa de Kjoakj jewäsen haft, derch waut hee deed fa ons, es eene deepe Leew. Un dee Leew sell wie wieda droagen no onse Frues, Mana. Wie sent en Efeesa Kapitel 5, daut es de Kapitel, waut wie derchgonen. Un ekj jleew, Paulus, dee deed daut aula toopbrinjen en Efeesa Kapitel 5, de 33. Varsch, sajcht hee: "Oba aulemol, jie Mana sellen june Frues jrod soo goot sennen aus junt selfst. Un de Frues sellen soo sorjen, daut see äare Mana achten." Soo, von dise Efeesa Kapitel 5, 21 bat 33, hia sent dree Dinja, waut Gott sajcht, wie aus Mana sellen doonen. Un ekj weet, vondoag, de Bootschoft es dolla fa Mana, oba ekj jleew, wie kjennen aula horchen un seenen, waut haft Gott fa mie? Poa von dise Punkten sent nich bloos fa Mana, oba sent fa aule von ons. Ieeschtlich, de Bibel lieet ons, daut de Mana sellen äare Frues leiden. Efeesa Kapitel 5, 23, daut sajcht soo, steit: "Wiels de Maun steit äwa de Fru, ooda wiels de Maun steit äwa siene Fru, soo aus Christus äwa siene Jemeent steit, fa dee hee sikj selfst hanjeef, äa Heilaunt to sennen." Daut sajcht hia, de Maun, dee steit äwa siene Fru. Wan wie dit läsen doonen, daut krakjt utläwen, soo aus daut hia sajen deit, daut es sea wichtich, daut wie daut rajcht vestonen, waut meent daut. Doa wudden dan Mana sennen, waut wudden dise Varsch seenen, dee wudden sajen: "Na, daut sajcht krakjt hia. Ekj sie äwa miene Fru. Miene Fru es fa mie un ekj kaun miene Fru sajen, waut see doonen saul." Un dan wudden Frues, wan see dit läsen, un sajen: "Kjikj mol, de Bibel sajcht, daut ekj saul miene Fru unja de Feet loten kjlinjen." Daut es nich, waut daut hia sajen deit. Wiels daut sajcht soo, aus Christus äwa siene Jemeent steit. De Froag es dan, woo es Christus äwa siene Jemeent? En 1. Korinta Kapitel 11 sajcht et, daut de Maun es de Kopp äwa daut Hus. Un steit äwa un Kopp sennen, daut es toopjebungen, un daut jeft ons de Meenunk, waut daut es, daut de Maun äwa de Fru es. De Kopp sennen äwa de Fru meent dan een poa Dinja. Ieeschtlich, Kopp sennen meent, daut de Maun veauntwuatlich es fa waut passieet em Heim. En de 1. Korinta Kapitel 11 sajcht daut de Kopp äwa de Fru es Maun, un de Kopp äwa dän Maun es Christus, un de Kopp äwa Christus es Gott. Soo, wie seenen hia, daut jiede Persoon saul unjadon sennen, saul sikj hanjäwen. Un Jesus haft sikj hanjejäft no waut de Voda wull han, soo daut aules en Ordnunk es. Un daut Kopp sennen meent dan, daut wie sent veauntwuatlich. Daut es onse Oppgow, Mana, daut daut Hus, daut Heim, onse Fru jenuach haft. Wie sent veauntwuatlich toom seenen, daut aules en Ordnunk bliewen deit. Un Gott kjikjt no ons, woo ons Heim woat wieda dreien. Dit meent uk, daut wie de Leida sent en ons Heim. Oba een Leida sennen un een Boss sennen sent nich eent un datselwje Dinkj. Väle von ons, wie weeten, daut een Leida es noch mol bossich. Un bossich es soona, waut Menschen bloos romschekjen deit. Weet jie, Mana, onse Frues sent nich onse Kjäakjsche. Mana, onse Frues sent ons nich onse Oabeida, daut sent nich onse Kjinja. Un wie han kjeen Rajcht, an romtoschekjen, soo daut see motten daut krakjt doonen, waut wie sajen, see sellen doonen. Wuarom? Jesus Christus haft ons een Väabilt jejäft. De ieeschte Persoon wia en Tiet, waut een Rajcht haud, toom bossich sennen, wia Jesus Christus. Jesus Christus es fa aule Eewichkjeit Gott jewast. Hee wia Gott, wan hee opp de Ieed wia. Un dee Persoon, waut rom am läwen deed, dee haud hee jemoakt. Un de Reema, waut äwa Israel wieren, dee haud hee jemoakt. Dee wieren unja sien Rajcht un siene Kontroll un siene Jewault. Un doch Jesus kjeem un hee bewees siene Leew, wiels hee een Deena wia. Un hee deed leiden derch deenen. Hee deed leiden derch deenen. Un dit es dan, woo wie aus Mana leiden sellen. Markus Kapitel 10, de 5., 4. Varsch sajcht es dit: Soogoa de Menschensän kjeem nich, om sikj to bedeenen to loten, oba om to deenen un sien Läwen to jäwen, väle loos to kjeepen. Jesus Christus kjeem nich, om sikj bedeenen to loten. Un wie aus Mana kjennen ons dan nich befrieen, soo to sajen, om sikj bedeenen to loten. Jesus Christus haud dän Rajcht om daut velangen, oba hee deed nich. Un wie han dän Rajcht nich mol om daut velangen. Un ons Enstalunk em Hoat saul soo sennen aus Christus sient wia. Wie sent jekomen, om onse Fru deenen. Daut es, woo wie ons leiden doonen. Wie doonen ons Heim nich leiden, soo daut aula krakjt soo utfaulen deit, daut et ons bätren deit. Un ons Famielje doarunja lieden deit. Wie sellen onse Famielje leiden derch an deenen, daut onse Famielje kaun soo goot sennen, aus onse Famielje kaun sennen. Kjlien bät een Biespel. Ekj haud daut mol beobacht, doa sent Famieljes, wua eena no Hus foaren deit, un buten steit een schmocket nieet Foatich. Veleicht es et een nieet Pickup Truck, fein, een schmocket nieet Foatich, 100.000 Dolla dieret Foatich jekoft. Dan jeit eena en daut Hus nenn un eena kaun seenen, daut es een Maun, dee haft sikj aule Sorten Spältich jekoft. Dinja, waut am scheen gonen. Dan jeit eena wieda en Hus nenn, dan jeit eena en de Kjäakj nenn un doa sent oole Schaupen. De Kjäakj es oolt un schauft nich mea jescheit un de Wauschmaschien, dee schauft nich. Un dit es een Bilt von een Maun, waut bloos fa sikj es. Hee deit sien Heim nich leiden fa waut bastet es fa sien Heim. Hee deit sien Heim leiden en soone Wajch, daut et bloos bastet es fa am. Soo, Mana, ekj well ons vondoag ermootjen. Wie wellen ons Heim leiden, soo daut ons Heim daut haft, waut et fälen deit. Wie wellen ons Läwen dollajen fa onse Famielje. Un wie wellen nich jleewen, daut wie een Rajcht haben toom velangen, daut onse Fru aules ons toobedeenen deit. Na, Mana wudden dan sajen: Na, ekj hab een Rajcht, miene Fru daut sajen, daut see daut mott doonen. Wäajen ekj schauf ut. Un see haft nich ne Oabeit. Oba wan wie wudden seenen, waut onse Frues aula doonen, besonda wan de Kjinja tus sent, wie wudden sajen, wie motten toostonen, daut onse Frues krakjt soo sea schaufen deit aus wie doonen. Un de Wajch, woo wie leiden kjennen, es, wie kjennen tus methalpen. Soo Mana, wan wie no Hus komen von de Oabeit, dan veleicht doo wie lange Doag schaufen. Oba onse Frues haben uk lange Doag jeschauft. Wie wellen methalpen. Wan doa fält Help met Unkas moaken, Unkas opp dän Desch brinjen, wie wellen onse Frues halpen. Wan doa fält opptowauschen, wan doa fält buten to schaufen, daut et aula fein oppjerieemt es, wie wellen methalpen. Wie wellen onse Famielje deenen. Daut seenen wie väl to foaken, daut een Maun kjemt no Hus un daut veleicht aules rom un es soo drock un de Maun, dee well nuscht von weeten, hee well nuscht von weeten, waut aungonen deit. Hee sett doa veleicht bloos opp dän Phone un deit nuscht. Wie wellen onsen Heim leiden. Wie wellen onsen Heim deenen. Derch onse Heim kaun jewäsen no Gott. Wie sellen ons Heim leiden. Doa woat foaken aun dit Thema väl jesajcht, von woo de Fru saul äa Maun unjadon sennen. Oba wan ekj dise Varschen läsen doo, een Dinkj, waut mie sea wichtich es, es, daut woat väl dolla utjedrekjt, waut fa een Leida de Maun saul sennen, leewa aus waut de Fru saul unjadon sennen. De Froag fa ons dan, Mana, es: Sent wie dän Maun, waut onse Fru kaun unjadon sennen? Doo wie en soone Wajch leiden, daut et leicht es fa onse Fru toom unjadon sennen? Doo wie en soone Wajch leiden, daut see feelt sikj, daut see safe es tus? Doo wie leiden en soone Wajch, daut see een Poat haft von wan de Entscheidunk woat woaren jemoakt? Ekj jleew, waut jesunt es en Ehe es, wan een Maun un Fru aules derchräden doonen, daut see en soo väl Dinja stemmen doonen un Eenichkjeit haben. Un dan moaken see de Entscheidunk toop, oba wie seenen, daut wan de Maun de Leida es, hee es veauntwuatlich fa waut entscheit woat. Soo, wan wie entscheiden doonen, Mana, woa wie onse Frues nich utloten, woa wie onse Frues froagen, waut see jleeft es bastet. Wäajen onse Frues, dee weeten sea väl, dee sent sea weis. Un wie doonen sea goot, wan wie horchen doonen, waut see haben to sajen. Un de tweede Poat dan, wie haben jeseenen von dise Varschen, daut Gott sajcht, de Maun saul leiden. Hee saul leiden nich fa sikj selfst, oba hee saul leiden fa waut goot es fa siene Fru. Un de tweede Poat dan es, een Maun saul siene Fru goot sennen. 25 sajcht: Mana, siet june Frues jrod soo goot aus Christus siene Jemeent goot wia un sikj selfst fa äa hanjäwen deed. Wie sellen onse Frues jrod soo goot sennen, aus Christus de Jemeent goot wia. Soo, wie seenen, daut de Mana sellen äare Frues goot sennen un de Frues sellen äare Mana unjadon sennen. Waut es de Unjascheet dan tweschen dise twee? Leew haft to doonen dan met waut ooda wäm jlikjen. Väl Wieet räakjnen. Un unjadon sennen un ieren meent, daut wie räakjnen eene Persoon väa fa waut see doonen. Wie haben een Respekt fa wäa see sent. Daut es veleicht nich krakjt leicht toom utspräakjen, woo daut schaufen deit. Oba ekj jleew, wan du wurscht meist jiede eensje Fru froagen, waut wurscht du leewa? Wurscht du leewa, daut dien Maun die Respakjt wiesen deit? Ooda wurscht du daut leewa, daut dien Maun die leewen deit? Meist jlikj doa wudd de Fru sajen, ekj wudd väl leewa, daut ekj Leew feelen deed. Un wan een Maun wudd jefroacht woaren, wurscht du leewa, daut diene Fru die leewen deed, die jlikjen deed, ooda daut die wort jeieet un die Respakjt jewäsen? Mieeschte Mana wudden toostonen, see wudden leewa, daut äare Frues wudden an Respakjt wiesen. Un daut seenen wie hia uk, wäajen Gott weet, woo wie jemoakt sent. En jieda Hoat von de Fru dan es daut Velangen, daut äa Maun äa leewen deit. Un wie aus Mana, wan wie wellen volkomen sennen un een Maun sennen, ekj jleew, daut haft to doonen met woo goot un woo deep wie leewen kjennen. De Maun, waut stoakjstet es, dee, wäa kaun deepstet leewen. Doa es kjeene stoakjere Krauft aus een Hoat von Hoat en de Persoon leewen. Wan wie jleewen aun stoakje Mana, wie denkjen aun soone, waut veleicht groote Muscles haben un stoakj sent un väl opphäwen kjennen un sea schaufen kjennen. Oba een Maun, waut stoakj es, es soona, waut kaun Hoat opmoaken un Leew wiesen, wan et uk nich leicht es. Soo Mana, daut haft dan to doonen met onse Feeling. Wie Mana, wie jlikjen nich to räden von onse Feeling. Wäajen daut sent foaken Dinja, waut wie nich vestonen kjennen. Oba wie motten lieren, om von Hoat onse Frues goot sennen. Daut wie de Connection haben tweschen ons un onse Frues derch een Hoat. Daut meent dan, daut wie veleicht Dinja doonen, waut ons veleicht nich gaunz maklich sent. Wan wie jewesse Dinja feelen doonen fa onse Fru. Wan wie äa jlikjen doonen. Wan wie äa väl räakjnen doonen, woa wie äa daut sajen. Wan wie weeten nich krakjt, woo wie ons feelen sellen, woa wie daut uk metdeelen. Wäajen deepe Jemeenschoft tweschen Maun un Fru kaun bloos soo deep gonen, aus woo op ons Hoat es. Un daut hab ekj foaken jeseenen, daut wie aus Mana sent foaken dee, waut de schwoaste Tiet haben, ons Hoat opmoaken. Un Leew haft dan een grootet Poat aun onse Fru väl räakjnen. Ekj jlikj daut enjelsche Wuat, een enjelsche Wuat es cherish. Nu woat väl jebrukt en de enjelsche. Cherish meent eene deepe Räakjnunk haben aun eene Persoon. Väl wieet räakjnen. Wan wie aus Mana wudden sajen, wie cherishen onse Fru, daut meent, doa es kjeene Persoon, waut mea wieet es bie ons aus onse Fru. Doa es kjeena, waut wie dolla jlikjen. Soo eene Froag, waut ekj hab fa ons vondoag, Mana, es dit: Weet diene Fru, daut du äa jlikjen deist? Weet diene Fru, daut du äa väl räakjnen deist? Daut meent dan, daut wie wudden leewa met onse Fru sennen aus irjent eene aundre Persoon. Du hast kjeen Maun, du hast kjeen Frint, du hast kjeene Oabeit, waut ons scheena jeit, aus met onse Fru sennen. Daut es, woo wie Leew wiesen doonen to onse Fru. Soo, woa wie dan Tiet nämen fa onse Fru? Woa wie daut sajen, äwa un äwa, daut wie äa jlikjen doonen? Un woo deep saul dise Leew dan sennen? En 28 sajcht et: Soo sellen uk de Mana äare Frues krakjt soo goot sennen aus äaren eejnen Kjarpa. Wäa siene Fru goot es, es sikj selfst goot. Wie, wäa onse Frues goot sent, sent ons selfst goot. Soo, hee deit hia een bät vejlikjen. Kjeena von ons wudden ons Kjarpa opp Fliet steeten. Kjeena von ons wudden ons opp Fliet dän Oarm schnieden, wäajen wie daut deit wee un daut deit väl Schoden to ons Kjarpa. Un Paulus sajcht hia, wäajen jie eent sent, Wan jie june Fru goot sent, dan sent jie junt selfst goot. Wan jie june Fru nich goot sent, ooda nich de Leew wiesen, daut es soo aus jie junen eejnen Kjarpa schlajcht behaundlen doonen. Un daut sajcht, kjeena deit sien eejnet Fleesch veschmäten. Wie doonen oppaussen. Wie doonen ons Kjarpa näten. Un daut es waut Christus uk fa siene Jemeent deit. Soo, wie sellen Leew wiesen, wie sellen onse Fru väl räakjnen. Dan wudden veleicht wesse Mana sajen: Na, du weetst nich, waut fa eene Fru ekj hab. See es nich eene sea feine Persoon. Daut es schwoa to lenj to komen met äa. Saul ekj doawäajen Leew wiesen? 1. Johanes Kapitel 4, de 11. Varsch sajcht: Leewe Frind, wan Gott ons soo goot es, dan sell wie ons uk unjarenaunda goot sennen. Jesus haft ons Leew jewäsen. Un wiels Jesus ons goot es, wan wie Fäla han, well wie onse Frues uk goot sennen. Noch een Wajch, woo wie Leew wiesen doonen, es wie leeftolich sennen met onse Frues. Kolossa Kapitel 3, de 19. Varsch sajcht: Un jie Mana, siet june Frues goot. Siet leeftolich un nich hoat to an. Wieda, 1. Petrus Kapitel 3, de 7. Varsch sajcht: Un jrod soo jie Maunslied, got venenftich om met june Frues, daut june Jebäda nich vehindat woaren. Un denkjt doaraun, daut see schwaka sent, un daut see jrod soo goot Aundeel aun de Jnod un daut eewje Läwen haben. Soo Petrus sajcht hia een poa Dinja. Wie sellen venenftich sennen met onse Frues. Wie sellen venenftich sennen, meent daut wie sellen oppaussen, daut wie nich hunkjsch sent. Wie sellen leeftolich sennen. Dan sajcht hee hia, wan wie nich leeftolich sent, wan wie hunkjsch sent met onse Frues, daut sajcht hee, onse Jebäda woaren jehindat woaren. Waut ekj von weeten doo, en de Bibel sent doa mau een poa Städen, ekj jleew twee Städen, wua doavon räden deit, onse Jebäda woaren jehindat. Eene es, wan wie een Hoat Sind han, wie wellen daut nich oppjäwen. De aundre Städ es hia, wan Mana hunkjsch sent met äare Frues. Daut es Gott soo sea em Stich, wan Mana äare Frues nich goot sent un hunkjsch sent jäajen an, daut Gott sajcht, daut es eene sea strenje Sind. Ekj well nich von diene Jebäd hieren. Soo Mana, wan wie wellen eene Jemeenschoft han met Gott, dan mott wie eene Jemeenschoft han met onse Frues. De Leew, waut wie fa onse Frues dan han, saul dan soo deep sennen aus Christus siene Leew fa de Kjoakj. Christus en siene deepe Leew fa de Kjoakj jeef opp sienen eensjen Sän. Christus kjeem, hee läwd een perfekt Läwen met ons. Un siene Leew wia soo deep, daut hee sien eensjet Läwen jäwen deed, soo daut wie kunnen frie jesat woaren. Hee jeef sien Läwen han, soo daut wie kunnen Läwen han. Mana, ha wie soone deepe Leew fa onse Frues, daut wie wudden ons ieejnet Läwen jäwen fa an? Daut wan see irjentwaut fälen wudden, daut wie wudden irjentwaut oppjäwen fa an? Ha wie eene Leew, waut deep jenuach es? Nich bloos, wan daut waut doa wudd komen, wua wie wudden omjebrocht woaren, daut onse Fru kunn läwen. Oba jieda Dach ons ieejnet Läwen hanlajen, hanjäwen, soo daut onse Fru daut weeten deit, daut wie an goot sent. Dit meent dan, daut es kjeene Rum en ons Läwen, daut wie bloos fa ons selfst läwen doonen. Dit meent nich, daut wie nich mea onse ieejne Persoon sent, oba ut de Krauft, waut Gott ons jejäft haft, nu sell wie en Krauft läwen, daut wie onse Fru deenen doonen en Leew. Soo sell wie dan soone Mana, waut onse Frues wiesen doonen, jieda Dach, daut see väl wieet sent to ons. Soo, woo kjennen Mana dan äare Frues wiesen, daut see an goot sent? Ekj jleew, eent von de jratste Wäaj sent, daut wie kjennen onse Frues sajen, woo väl wie an räakjnen doonen. Un wie sajen daut nich bloos met Wieed, oba wie sajen daut met waut wie doonen. Ekj weet nich, wuarom ne Fru soo sea Bloomen jleichen deit. De mieeschte Frues jleichen sea Bloomen. Daut es een Dinkj, waut wie aus Mana kjennen nich vestonen. Oba wan wie Bloomen kjeepen doonen ooda plekjen doonen, wie jäwen no onse Frues, daut es ne Wajch, woo wie wiesen doonen, daut wie an goot sent. Wie doonen de Bloomen nich plekjen fa ons, wie doonen dee plekjen fa ar. Un daut es een Bewies. Un veleicht weet wie nich, wie sent noch niemols jelieet, woo wie Leew bewiesen doonen. Wie haben een kjlienen Wajch aunfangen. Wie haben seenen, woo wie kjennen onse Frues wiesen, daut wie ar jleichen doonen. Wie haben ar seenen, woo schmock ar loten deit. Wie haben ar seenen, woo väl wie daut räakjnen doonen, daut see tus schaufen deit. Wie haben ar lowen fa de aundre. Wie haben ar lowen fa de Kjinja. Wie haben ar danken fa waut see deit. Un wan see waut deit fa ons, ons bedeenen, wie haben dankscheen sennen. Un ekj jleew, een Dinkj, waut jiede Fru jleicht to hieren, es, daut äa Maun jleicht ar. Nich daut see bloos jenuach es, daut hee ne Leew haft, oba daut hee ar jleichen deit. Daut hee jleicht, see schmock es. Soo, Mana, wan es daut latste Mol, du hast diene Fru jesajcht, daut du jleichst, ar sitt schmock? Wan es daut latste Mol, daut du ar jesajcht hast, daut du jleichst, met ar toop to sennen? Wie haben onse Leew bewiesen. Un wan daut veleicht noch mol een bät soo äwarosch rutkomen deit, wie weeten nich krakjt, woo wie onse feeling wellen rutbrinjen, woo wie onse Fru räakjnen doonen, wie haben de Leew kloa bewiesen. Veleicht sent doa Mana, waut dit horchen doonen un sajen: "Ekj hab kjeene feeling fa miene Fru. Ekj wudd veleicht motten sajen, veleicht jleich ekj miene Fru nich mol." Ekj jleew, een Rot, waut ekj wudd dan sajen, es, doa sent Tieden, wua waut wie doonen mott leiden, ea aus wie aun onse feeling gonen doonen. Mieeschte Tieden, wie doonen dan bloos, wan wie ons wesse Dinja feelen doonen, dan doo wie daut utläwen. Oba doa sent Tieden, wan wie entscheiden doonen, waut rajcht un waut goot es, daut doonen, un dan komen de feeling lota, waut doamet stemmen doonen. Soo es et uk foaken met onse Leew bewiesen no onse Frues. Doa sent veleicht Tieden, wua wie ons nich feelen doonen, daut wie onse Frues goot sent. Oba wan wie daut bewiesen, un dan foaken derch de Leew bewiesen, komen de feeling trigj, waut wie fa onse Frues haben. Soo, wie seenen, wie Mana sellen onse Frues leiden, wie sellen onse Frues leewen. Un dan, ekj jleew, wie sellen onse Frues, un dit es 26, 27, wie sellen onse Frues deenen, soo daut see kjennen wausen em Gloowen. 26 un 27 sajcht et dit: Daut hee ar heiljen kunn, aus hee ar ieescht met daut Wuat, soo aus met Wota jewoschen haud, daut dee en siene Uagen nich plakjich ooda veknutscht, oba heilich un onschuldich wia. Dise Varschen meenen dan nich, daut de Maun äwa de Fru es, soo daut de Maun kaun sajen, wua de Fru met Gott stonen deit. Daut es nich derch de Maun, daut de Fru jerat woat. Daut es nich derch de Maun, daut de Fru kaun bäden ooda nich bäden. De Fru haft äare ieejne Jemeenschoft met Gott. Oba waut et hia lieren deit, es, de Maun saul enstonen fa siene Fru. Hee es nich de Vemedla tweschen ons, tweschen de Fru un Gott. Doa es bloos een Vemedla, Jesus Christus. Oba hee deit enstonen, soo to sajen, aus een Priesta fa siene Famielje un fa siene Fru. Un dit meent dan, daut hee deit jeistlich leiden. Soo, hia sent een poa Wäaj, woo een Maun dit dan kaun doonen. Wie seenen en Johanes Kapitel 13, woo Jesus siene Jinja de Feet wauschen deed. Un dit es daut Bilt, waut wie seenen doonen. En 26, hee sajcht: "Un hee ieescht met daut Wuat soo aus met Wota jewoschen haud. Un derch siene Fru deenen. Un derch äa Leiden jeistlich kaun hee äa no Jesus wiesen. Daut toop see kjennen Jesus Christus wieda nofoljen." Un dit es, jleew ekj, een Punkt, aun wua wie aus väle Mennoniten Mana kort komen. Un ekj well kjeena beschuljen, oba wie wudden sajen, daut es schwoa fa ons, wäajen väle von ons es daut niemols woat jelieet, woo Menschen jeistlich leiden. Doa sent Mana, waut Jeschafta han, wua dee 100 Oabeida han. Un jieda Dach äa ieejne Jeschafta leiden doonen, oba tus eene sea schwoare Tiet han, äa ieejne Frues un äa ieejne Kjinja leiden. Un daut es schwoa to vestonen, wuarom dit soo dit es. Un ekj jleew, fa väle von ons Mana, wie feelen ons, daut wie nich goot jenuach sent, toom onse Frues jeistlich leiden. Wie han noch niemols een Väabilt jehaut. Un wiels wie nich weeten woo, wie wudden leewa trigjhoolen un nich mol proowen. Oba ekj well ons vondoag ermootjen, wie wellen kort aunfangen. Wie wellen irjentwua aunfangen, toom onse Fru jeistlich leiden. Ekj jleew, doa sent een poa Wäaj, woo wie dit doonen kjennen. Ekj jleew ieeschtlich, ekj jleew, wie aus Mana, wie doonen goot, wan wie ons lieren doonen, opp ludes to bäden. Wan wie opp ludes bäden doonen, dan kjrie wie onse Fru un onse gaunze Famielje met, un dan doonen see met ons toop Gott aunbäden. Un wie doonen onse gaunze Famielje dan leiden en Jebäd, wan wie opp ludes bäden doonen. Soo, wan wie veleicht dit nich aul han jedonen, es veleicht een gooda Wajch, woo wie kjennen kjlien aunfangen. Veleicht hast du een Jebäd, waut wie utwendich weeten, wua wie doa aunfangen. Oba wua wie dan näakjstet Mol proowen, daut wie opp ludes onse ieejne Jebäda bäden doonen. Bäden, daut Gott ons woat leiden. Bäden, daut Gott woat sikj bewiesen en ons Heim. Un daut wie onse gaunze Famielje leiden doonen. Un dan daut tweede Dinkj es, ekj jleew, wie doonen goot, Mana, wan wie onse Famielje leiden doonen en de Bibel läsen. Sent de Tieden dan, waut wie kjennen Tiet nämen, aus de Famielje, daut wie kjennen läsen. Veleicht meent daut, some von ons kjennen nich läsen. Oba daut wie daut aunleiden doonen, veleicht kaun de Fru, ooda veleicht kjennen waut de Kjinja waut von de Bibel läsen. Oba du deist daut aunstalen, du deist daut leiden, daut daut passieren deit en dien Heim. Oba ekj jleew, de jratste Wajch, woo een Maun siene Famielje leiden kaun, es wan hee selfst een Waundel haft met Jesus Christus. Hee es een Väabilt. Un Paulus sajcht en eent von siene Breew, daut wie sellen am nofoljen, soo aus hee en Jesus Christus Nofolja es. Kjenn wie dan ver onse Famielje stonen un sajen: Famielje, miene Fru, ekj doo Jesus Christus nofoljen. Komm met mie met. Soo aus ekj Jesus Christus nofoljen doo, doo du uk Jesus Christus nofoljen. Ekj jleew, dit es een Thema, wuaäwa wie veleicht een bät Angst han, bät Forcht han. Wäajen wie seenen, wua wie kort komen doonen. Oba weet jie, Mana, daut es nich derch onse ieejne Krauft. Daut es nich derch waut wie sent. Daut es nich derch waut wie fa Gowen han, daut wie onse Famielje leiden sellen. Daut es derch waut Jesus Christus haft fa ons jedonen. Hee es ons Väabilt. Un krakjt soo aus hee ons Väabilt es un wie doonen am nofoljen, wan wie Jesus Christus nofoljen, aules waut wie doonen es, Wie sajen no onse Famielje: Komt, ekj doo Jesus Christus nofoljen, well jie dan uk met mie toop? Daut meent dan uk, daut wie daut utläwen doonen, waut wie sajen, wie jleewen. Doa es kjeene Shortcut. Daut, waut wie sajen, wie sent, un daut, waut wie werkjlich sent, mott stemmen. En Enjelsch saj wie, wie motten Integrity han. Daut, waut von buten woat jesajcht, mott stemmen, waut bennalich em Hoat es. Wan doa es kjeena, waut ons bäta kjanen deit aus onse Fru. Un wan wie wellen onse Frues jeistlich leiden, dan mott wie sennen, wäa wie sajen, wie sent. Soo, ekj well vondoag schluten met ons Moot moaken. Ekj funk aun un ekj säd, daut aun dit Thema woat foaken jerät en soone Wajch, daut Mana woaren doljeschloagen un dee woaren jesajcht, wua see aula kort komen doonen. Mau ekj weet, wua väle von ons sent. Wie feelen ons daut nich wieet. Ons woat veleicht niemols jelieet von Tus, waut daut meenen deit, aun een Mauntje, eene Fru goot sennen. Oba wan wie no Jesus kjikjen, wan wie ons Bastet doonen, om ons Läwen dolajen, daut wie kjennen de Leew wiesen, waut Gott ons jewäsen haft, en aules, waut wie doonen, daut kjemt doarom, daut daut es fa Jesus Christus. Wan wie nich bloos seenen, wua wie kort komen, wan wie kjlien aunfangen un wan wie ons Bastet doonen, onse Heim, onse Frues leiden, wan wie ons Bastet doonen, om onse Frues Leew wiesen, soo daut onse Frues kjennen weeten, daut wie an goot sent. Wan wie schluten met een Jebäd. Jesus Christus, wie sent vondoag froo, daut wie jerat sent, daut du ons goot best. Un wan dise Bootschoft dolla to Mana räden deit, Gott, ekj bäd, daut du woascht ons Mana halpen. Wan wie uk foaken kort komen doonen, daut wie kjennen no die kjikjen, Jesus. Daut es ons Väabilt. Daut es nich wäajen wie waut butajeweenlich sent, daut wie de Leida sent. Wie sent aunjestalt aus Leida, wiels Jesus de Leida es äwa de Kjoakj. Jesus, wie jäwen ons han, daut du en ons schaufen deist, soo daut wie kjennen onse Frues leiden, wie kjennen onse Frues leewen, un wie kjennen onse Frues oppbuen em Gloowen, soo daut en aules wie no Menschen no Jesus wiesen doonen. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen.